Alat pemangkas modern ini dirancang agar bisa memotong batang, daun, atau apapun yang berada di ketinggian. Dilengkapi juga dengan gergaji yang memungkinkan kita agar bisa memotong dari bawah. Memiliki gigi yang tajam, awet, dan tahan lama. Menggunakan besi berkualitas yang tebal dan tahan karat. Sudah punya fitur kunci dan keamanan untuk mengamankan alat agar tidak membahayakan jika tidak digunakan. Gergajinya punya gigi yang tajam dengan bahan yang berkualitas, yang bertujuan agar kita bisa memotong dahan dengan cepat dan efisien. Alat ini adalah pilihan tepat bagi siapa saja yang ingin melakukan kegiatan pemotongan di ketinggian.